ax, sax, fox, rock, back, pack, tak. So, alam mo na magbasa ng mga ganito. So, alam mo na isasagot dito, nak. Baka magkamali ka pa. Ito, map. Ito, tag. T. Ito, wax. Ito, Fine. glad. Back. Lap. Ito, rack. Axe. Wag. Buntot. Sak. Mama, Bag. tinuturuan daw kami ni Dad. teacher eh. Kaya nga, kaya tinuturuan din kita. Mama. Ang galing ah. Tinuturuan Sige nga, daw. ano yan? Map. Saan yan? Ida. Map? Map? Da. Yan, ito. Ano to? Tag. Saan yung tag dyan? Tag. Very good. Ito, wax. Wax. Mm-mm. Wa. Wa. Ito. Very good. Ito, glad. Saan yung glad? Gla. Gla. La. Very good. Ito, back. Saan yung Ma. back? Hindi, tak yan eh. Ito. Ito. Lap. Lap. Lapo. Yan. Lap. Ito, rock. Saan yung rock? Pak yan eh. PA yan eh. Rock. RA. Ito, ano yan? Axe. Saan yung axe? Axe. Yan. Ito, wag. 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 Wah. Wag. G. Wag. Oo. Wag. G. Wag. Yan. Wag. O yan. Wag. Wag. Ito, sak. Saan yung sak? Sak. G. Sak. Very good. Ito, bag. Saan yung bag? Ba. G. Very good. Ito, Bag. dad. Saan yung dad? Da. B. D. Dad. Very good. Okay. Good job. Ito. So, alam mo na basahin lahat to. So, sisiw na sa'yo to. Oh my God. Okay? So, alam mo na yan. So, dito na Basahin tayo. mo muna yan. Basahin mo? Kailangan ko yun. Sige. Cat. Cap. Of. Very good. Jam. Ang galing. Jan. Very good. Cup of Jan. Saan yun? Ito siya, oh. Ito jam. Very good. Ito siya. Ang galing. Ito. siya. Ang galing, ah. Mad. Mad. Okay. The mud is right here. Ang galing. A madman. Ito. A madman. Ang galing, ah. A madman. A madman. Ito. Ang galing, ah. Hindi Naka-video pa rin.